Bunga Terate. Salam Bunga Terate. Nggak nongol juga ya kan, udah kayak orang berdua aja tuh sama Pak Haji. Ini subuhnya kan. Jalan. Biasanya nongol. Potong aja. Ya setengah jurus. Pasnya pelan, jangan pakai suara. Ya Mas. Mata terpejam, mata terpejam. Biar dia maksimal Bang, saya suruh split aja yang punya. Dia serius. Susah ya memang. Latihan tunggal Bang Ria sama Rizky. Tangga. Ya iya, nggak boleh. Maksudnya latihan sono kena banyak. Aku dibobokin langsung lagi mau pas ke situ. Bisa bobok ke situ, kagak latihan itu. Malam ngapain? Mau ngambil itu ATM Bang DKI. Kan kok masuk masuk ke sono kali. Padahal udah dikasih tahu. Masih aja. Kalau di sana sama Bang. Di sana itu Rizky dapatnya juga setengah, yang matang itu saya. Iya. Rayon Bunga Terate. Jaya. Rayon Bunga Terate. Jaya. Rayon Bunga Terate.